O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa calata o Jarryd Hayne na kena leweni na timi rakavi lewe vitu ki na sotasota ni Rio Olympics ena vula ka tu mai. E lutu na yaca i Hayne me vaka e vakadeitaka o Ben Ryan na daunivakavulici ni timi lewe vitu ena noda vanua. Ena itukutuku ka vakauta mai na valenivolavola ni rakavi unioni ena noda vanua, e vakadeitaki kina na nodrau a sota o Hayne kei Ryan ena mua ni macawa sa oti, ka sa duavata o Hayne ki na itukutuku e vakasavui vua. Dua na tikina e vakaraitaka o Ryan, oya na lekaleka ni gauna e soli vua me vakarautaki koya kina ki na sotasota oqo. Ia ena qai kacivaki tiko ena vakarau oqo na yacadra na cauravou me ra matataka na noda vanua ki na Rio Olympics. Toka ena dua na ivakatagedegede na ivakarau ni nodra tataqomaki na noda liga ni wau veiqaravi e Sudan. Na vuna baleta na veiraravui e vakayacori tiko kina ena gauna oqo mai vua e dua na mata ilawalawa kei na mata ivalu ni matanitu oya. E vakadeitaka ki na tabana ni tukutuku na FBC News o Kanala Litea Seruiratu mai na mata ivalu ni noda vanua, ni ratou sa vakaruru tiko ena valenivolavola ni UN mai Juba e lima na ovisa kei na dua na sotia ena noda vanua. Vakadeitaka tale ga o Sitiveni Qiliho ena tabana ni ovisa ni sa vakayacori tiko na veitaratara kei ratou na vakailesilesi, salamuria na kena vakamuri na veika e dodonu me vakayacori ena veitokoni ni UN. Se qai oti ga oqo e rua na vula na nodra vakau ki kea e 10 na noda ovisa ena veiliutaki ni marama ni ovisa Unaisi Vuniwaqa. Ena qarava tiko e dua na independent audit firm e dua na veivaqaqai ena vuku ni kena tauri vakaidinau na 6 na milioni na dola, ka me vakadeitaki na kena macala ena Vukelulu ni macawa ka tu mai. Na tabana ni vakadidike oqo e kerei mai na Fijian Holdings Limited me qarava na veivaqaqai ni oti na veivakaroti mai na matabose ni tabacakacaka ni veika vakaitaukei. E vakadeitaka o Ioane Naiveli na iliuliu ni matabose ni FHL ni a ciqoma na ivola mai na iTaukei Affairs ena Vakaraubuka, ka gadrevi me vakamatatataki kina se cava na vuna e bera tiko kina na sausaumi ni dua na kabani ka taura vakaidinau e 6 na milioni na dola mai na FHL. Kauwai na tabacakacaka ni veika vakaitaukei me vaka ni vakasea levu ki na FHL rauta ni 70.9 na pasede. Ia rua na tabana ni veiqaravi vakarurugi ki na FHL rau dau soli ilavo vakaidinau, dua oya na Merchant Finance kei na ikarua na Fijian Holdings Fund Management. Sega ni rawa ki na FHL me vakamatatataka se o cei e taura vakaidinau na ilavo oqo. Ki na qito, tatadrataki tiko na yaca i Semi Kunatani me dua vei ira na cauravou ena vakadeitaka na nona itutu ena timi ni Viti ki na Rio. Vakaraitaka na cauravou ni Navosa oqo ni sega ni rawarawa na kena sagai na itutu ena loma ni timi. Ia koto na nona vakanuinui ni na vakadeitaki ni oti na nona vakaraitaki koya tale ena totolo e toka kina ena gauna oqo. Qitora na 15 mai Varanise o Kunatani ena kalavo ni rakavi na Toulouse, ka kaya ni sega ni rawarawa na kena kilai na ikacikacivi se na code e dau taurivaki. Ia marautaka ni vaka me sa qai matata mai vua ena gauna oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kua ni guilecava ena Bula FM kei na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, ena vakamatatataki kina na veitukutuku kece sara e vakarautaki ena FBC News. Ni vakacegu vinaka. Bula Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.